Лъытэныгъэ зыфэтшӏырэ ныбджэгъу лъапӏэу къытэдэӏухэрэр, Тхьэм имамыр зэкӏэми шъуерэӏ. Дунаим и Тхьэ шъыпкъэу къыгъэшӏыгъэр зыфэдэр нэбгырэ пэпчъ къыгурыӏонышъ, ащ хэдэнэу, Ежь тыригъусэу мамыр шъыпкъэ тиӏэнэу фаем ыцӏэкӏэ шӏуфэс шъотэхы. Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм изичэзыу къэтын шъуедэӏунэу тигуапэу шъукъетэгъэблагъэ. Дунаир къэзгъэшӏыгъэу ти Тхьэ лъапӏ, зишӏулъэгъурэ зигупшысэрэ такъыхэкӏыгъ. Щытхъур уадэжь, адыгэхэми адыгабзэкӏэ къызэрадэгущыӏэрэм пае. Ныбджэгъу лъапӏэу къытэдэӏухэрэр, Тхьэу тыкъэзгъэхъугъэм, Исус икъурмэнкӏэ типсэкӏодшӏагъэхэр къытфэзгъэгъугъэм тызэрэзэӏуигъакӏэрэм пае щытхъу фэтэшӏы. Ащ ехьылӏэгъэ къэбарышӏухэм шъуядэӏуным шъугухэр зэрэфэгъэзагъэхэр лъэшэу гушӏуагъо. Радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм сэлам лъапӏэ къышъуехы ыкӏи зичэзыу къыдэкӏыгъоу къыгъэхьазырыгъэм шъуедэӏунэу шъукъырегъэблагъэ. Тэуратыр зэдгъашӏэзэ Тхьэм къыгъэшӏыгъэ апэрэ цӏыфхэу Адамрэ Хьаомрэ псэкӏод зашӏэ ужым, ахэм къатекӏыщт лӏэужхэр шэйтаным итетыгъо къычӏэзыщыжьынхэшъ, псэкӏодымрэ джэхьнэмымрэ ятхьамыкӏагъохэр атезыхыжьыщтыр мы дунаим къыгъэкӏонэу Тхьэм гухэлъ зэриӏэр къэшъошӏэжьмэ къэтӏогъагъ. Адамрэ Хьаомрэ шхын цупэм итхьапэхэм ахэшӏыкӏыгъэгъэ щыгъынхэр Тхьэм зэримыдагъэхэри ащ дакӏоу тлъэгъугъэ. Тхьэу хьыкумышӏым илъэпӏагъэ дэжь псэкӏод зышӏыхэрэм кӏуапӏэ зэрэщямыӏэри, япсэкӏодшӏыгъэ агъэбылъын зэрамылъэкӏыщтри Тхьэм Адамрэ Хьаомрэ къагуригъаӏо шӏоигъуагъ. Тхьэ закъор ары ныӏэп псэкӏодышӏхэр псэкӏодым къыхэзыщыжьынхэ зылъэкӏыщтыр. Тхьэм ежь-ежьырэу былымхэр къурмэн ышӏхи, ахэмэ ашъомэ щыгъынхэр ахишӏыкӏхи, Адамрэ Хьаомрэ зэрифэпагъэхэр къэтӏуагъ. Тхьэм ылъыкӏэ апэрэ къурмэн ащ дэжьым щишӏыгъ. Ащ дакӏоу цӏыф лъэпкъитӏу, Тхьэм ипсалъэ зышӏошъ зыгъэхъунэу фэмыехэмрэ ар зышӏошъ хъухэмрэ дунаим тетынэу Тхьэм къызэриӏуагъэми щыгъуазэ тыхъугъ. Гущыӏэу Тхьэр зызэхахкӏэ, ащ епыйхэрэр мащтэх, мыхъунэу ашӏэрэм ыуж мыхъун къащышӏымэ, ащ пае Тятэ лъапӏэр агъэмысэ. Ны-тыхэр псэкӏод мыухыжьым хэтхэзэ, ялъфыгъэхэм ятхьамыкӏагъохэмкӏэ къин ащэч зыхъукӏэ, Тхьэм едаох. Ау шӏункӏым хэтзэ къэзыхьырэм къыхэкӏырэри шӏункӏым хэфэшъ, псэкӏод зэпымыум зэдыхэтых. Цӏыф тхьамыкӏэхэм ашӏэрэ амышӏэжьэу, шӏункӏымэрэ атырихэу нэфынэр амылъэгъу, гъунэм нэсыгъэхэу ашъохэр зэокӏ, Къэгъэнэжьакӏоу ти Тхьэ къызэранэкӏ. Ешъуагъэм фэдэхэу чӏыгур афэуалъ, лъыпсэу агъачъэрэ амылъэгъужьэу, чӏыгум тефэхэми къэмытэджыжьышъухэу Исус къэзыӏэтыжьыщтхэр афэмылъэгъу. Ыцӏэр Исус аӏошъ, мэкӏэзэзых. Исус алъэгъунэу фэмыяхэх, шэйтанэр къяошъ къызэхегъафэх, къэмытэджыжьхэу зэхегъэфэжьых. Си Тхьэ лъапӏ, пӏэ къэщэигъэу бэрэ укъяж, нэкӏэ алъэгъунэу ахэм щымыӏ. Абзэгухэм шӏомыкӏ плъырыр ателъ, ӏэягъэу аӏощтым шъхьамысых. Шэйтаным текӏуагъэр си Исус, щытхъушхокӏэ къэкӏожьыщтыр си Исус. Шӏункӏыр нэфынэу зышӏыщтыр си Исус, цӏыфыхэр хэзыщыжьыщтхэр си Исус. Джа мафэм шӏункӏыр кӏодыжьыпэщт, нэфынэри зэкӏэмэ атекӏощт. Гъашӏэм щыӏагъэу щыӏэщтыр къэкӏощт, мыкӏодыжьын щыӏэныгъэр ащ къаритыщт. Ныбджэгъухэр, радиокъэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъуедэӏу. Непэ зэхэтфыщтыр Адамрэ Хьаумрэ яапэрэ шъаохэу Къаинрэ Хэбэлрэ къарыкӏуагъэр ары. Адамрэ Хьаумрэ ӏэдэн чъыгхатэм щыпсэужьыщтыгъэхэп. Бзаджэ зэрашӏагъэм пае Тхьэм ахэр къыфыгъэх. Псэкӏодэу ашӏыгъэм къыхэкӏэу Тхьэм ынэшӏу зыщифэгъэ джэнэт чъыгхатэм дэсыжьынхэ алъэкӏыгъэп. Япсэкӏод изэраркӏэ Тхьэм дыряӏэгъэ зэфыщытыкӏэхэр зэщыкъуагъэх. Ау ащ емылъытыгъэу Тхьэм ахэр джыри шӏу ылъэгъущтыгъэх ыкӏи ынаӏэ къатетыгъ. Тауратым зыфэдгъэзэнышъ, ащ ехьылӏагъэу къыӏорэм тыкъеджэн. Адам ишъузэу Хьаом гохьагъ. Сабый ащ ышъо хафи, Къаин къылъфыгъ. Етӏанэ къыӏуагъ, Зиусхьаным къысити, сэ цӏыф згъотыгъэ. Етӏани ащ Хэбэл Къаин ыш къылъфыгъ. Хэбэл мэлахъощтыгъ, Къаин чӏыгулэжьыщтыгъ. Джаущтэу Адамрэ Хьаомрэ кӏэлитӏу Къаинрэ Хэбэлрэ къафэхъугъэх. Ятэрэ янэрэ афэдэхэу ахэри псэкӏодышӏыгъэх. Зэпахырэ узым фэдэу Адам ипсэкӏод къыхэкӏыгъэхэми къахэфэжьыгъ. Къаинрэ Хэбэлрэ псэкӏодым къыхэхъухьагъэх. Псэлъэ лъапӏэм мыщ фэдэу итхагъ, Адам илъэсишъэрэ щэкӏырэ къыгъэшӏагъэу, ежь фэдэу, ежь итеплъэ иӏэу шъао къыфэхъугъ. Адам ащ Щэт цӏэу фиусыгъ. Зэрэхъурэмкӏэ, тым къыхэкӏыгъэ ыкъо ежь фэдэ хъугъэ. Кӏалэхэм зыкъаӏэти, псэукӏэ амалхэр зэрагъэгъотыгъэх. Къаин чӏыгулэжь хъугъэ, ар лэжьэкӏошхоу, сыд фэдэрэ ӏофшӏэн къини къымыгъащтэу щытыгъ. Хэбэл ӏахъощтыгъ. Тӏуми Тхьэр ашӏэщтыгъ. Ар зэрэлъэпӏэ дэдэри, псэкӏодыр ылъэгъу зэрэмыхъугъэми щыгъозагъэх. ӏофыр ащ зытетыгъэкӏэ, псэкӏодым ухэтэу, Тхьэм пэблагъэ ухъунэу уфаемэ, ежь Тхьэм ащ дэжьым къурмэн пшӏын фаеу хабзэу зэригъэуцугъэр тӏуми дэгъоу ашӏэу щытыгъэн фае. Джаузэ уахътэ къэсышъ, Къаинрэ Хэбэлрэ Тхьэм шъхьащэ фашӏынэу, якъурмэнхэри ратынхэу рахъухьэ. А хъугъэ-шӏагъэр Тхьэм и Псалъэ мары къызэригъэлъагъорэр. Уахътэ зытешӏэм ыуж чӏыгум къырихыжьыгъэ лэжьыгъэм щыщ Къаин Зиусхьаным тынэу къыфихьыгъ. Хэбэли шъынэ-щыпэлъфым шэу къакӏоцӏыкӏыгъэр къыфихьыгъ. Хэбэл итын Зиусхьаныр нэшӏукӏэ къеплъыгъ, ау Къаин итын ыгу рихьыгъэп. Арти Къаин губжи, ынэгу къызэӏигъэхьагъ. Сыд мы чӏыпӏэм щыхъугъэр? Нэбгыритӏу Тхьэм шъхьащэ фашӏы ашӏоигъуагъ. Тӏуми Тхьэм пае къурмэн ашӏыгъ. Шъхьае, Псэлъэ лъапӏэм къеӏо, Хэбэл итын Зиусхьаныр нэшӏукӏэ къеплъыгъ, ау Къаин итын ыгу рихьыгъэп. Сыда Тхьэр Хэбэл икъурмэн нэшӏукӏэ къеплъи, Къаин икъурмэн зыкӏимыштагъэр? Сыда а къурмэнитӏур зыкӏызэфэмыдагъэр? Зытетыр пӏощтмэ, Къаин икъурмэнрэ Хэбэл икъурмэнрэ зэфэдагъэхэп. Къаин хэтэрыкӏ дэгъухэмрэ пхъэшъхьэ-мышъхьэ ӏашӏухэмрэ Тхьэм къыфихьыгъэх. Хэбэл Тхьэм къурмэн фишӏыгъ зы бжьыгъэ цӏыкӏуи зытемылъ шъынэм ылъ. Ныбджэгъухэр, радиокъэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъуедэӏу. Тхьэм Хэбэл ипсэкӏод къыфигъэгъугъ, ау Къаин къыфигъэгъугъэп. Сыда ар зытехъухьагъэр? Зыгорэкӏэ Тхьэм хэтэрыкӏхэмрэ пхъэшъхьэ-мышъхьэхэмрэ имыкӏэсагъэхэмэ шӏэ? Арэп ӏофыр зыфэгъэхьыгъэр. Адэ сыда ащыгъум Тхьэм Хэбэл ипсэкӏод къыфигъэгъуи, Къаин ипсэкӏод къызкӏыхинагъэр? Хъугъэр зэлъытыгъэр шъхьадж къурмэнэу къыхьыгъэр зыфэдэр ары. Тхьэр къызкӏэдэурэ къурмэныр ары Хэбэл ащ фишӏыгъэр, ау Къаин къыхьыгъэр нэмыкӏ. Сыда? Сыда адэ Тхьэр къызкӏэдэущтыгъэр псэкӏодшӏыгъэр къыпфигъэгъуным пае? Ар къызкӏэдэущтыгъэр дагъо гори зимыӏэ былымым ылъ, ищыӏэныгъ. Хэбэл Тхьэр ышӏошъ мэхъути, Тхьэр зыфэе къурмэныр ащ фишӏыгъ. Зыфэдгъэзэн Псэлъэ Лъапӏэм къыӏорэм. Апостол Паул тхылъэу джурт цӏыфхэм афитхыгъэм япшӏыкӏузэнэрэ шъхьэ мыщ фэдэу хэт, Хэбэл шӏошъхъуныгъэ иӏэу зэрэщытыгъэм пае, Къаин къурмэнэу ышӏыгъэм нахьи нахь къурмэнышӏу ышӏыгъ. Тхьэм Хэбэл итынхэр зедэхэм, Хэбэл шӏошъхъуныгъэ иӏэу зэрэщытыгъэм пае, шъыпкъагъэ иӏэу зэрэщытыгъэмкӏэ Тхьэр ащ шыхьат фэхъугъ. Хэбэл Тхьэр ышӏошъ хъущтыгъэ, ау Къаин ар ышӏошъ хъущтыгъэп. Джары цӏыфым итхьамыкӏагъохэр къызщежьэхэрэр. Тхьэу къэзгъэшӏыгъэр ышӏошъ хъурэп, ащ шъхьащэ фишӏырэп. Мыхэр пшӏэн фае зыфиӏуи цӏыфым пасэм унашъо къыфишӏыгъэхэр къыридзэхэрэп. Ежь зэкӏэ ышӏэшъунэу, зэпстэури къыдэхъунэу зыкъыщэхъужьы. Ежь зышӏоиныжьышъ, зышӏодэгъужьышъ, зышӏоӏушыжьышъ, ау а нэшэнэ пстэури къыхэзылъхьэгъэ Тхьэм игугъу ышӏырэп, щытхъу фишӏырэп. Хэукъоныгъэшху, ащ фэдэ шэнхэр зыхэлъ цӏыфхэр арба шэйтаныр зылъыхъури, ыгъэӏорышӏэнхэу, ипшъэхъу пышӏагъэхэу псэкӏодыр зыщыхъой шӏункӏым къыщигъэуджынхэу. Пцӏы зыусырэм сэ сащыщыгъ, шӏункӏым хэтыхэм садыхэтыгъ, зыпари зымылъэгъухэрэм сакӏыгъугъ, зыпари зыгурымыӏуахэрэм сащыщыгъ. Нэфынэр уашъом сэщ пай къехыгъ, сипчъэӏупэ къыӏухьи пчъэр фыӏусхыгъ, сыгу фисхышъ ащ къизгъэхьагъ, гъусэгъу хьалэл ар къысфэхъугъ. Нэфынэр слъэгъуи шӏункӏым сыкъыхэкӏыгъ, зэпэлыдыжьы сыгу ар къихьагъ. Шӏункӏы ӏаер сэ сшъхьащихыгъ, шъыпкъэр къызэкӏом пцӏыр кӏодыжьыгъ. Жьыбгъэ къилъыгъэм сэ сыхэтыгъ, шӏункӏым икуупӏи сэ сичӏыпӏагъ. Исус къысфакӏуи ащ сыкъыхищыгъ, нэфынэ дахи ащ къыситыгъ. Пцӏы фэшъхьафи сэ сымыӏуагъ, гонахь фэшъхьафи сэ сымышӏагъ. Исус а пстэуми сакъыхищыжьыгъ, гонахь пстэури къысфигъэгъугъ. Сыгушӏоу джы къэсэкӏухь, пцӏы сыусынкӏи Тхьэм сыщэщын, мыхъун сшӏэнкӏи Тхьэм сышӏолӏыкӏ, Исус икъэбзагъэр къыздигочыгъ. Исус гъусэшӏоу згъотыгъэшъ сэгушӏо, зэкӏэри къысфигъэгъугъэшъ ащ сэгушӏо. Исус игъом сигъотыгъэшъ сэгушӏо, Сятэу лъапӏэм сэ сырещэлӏэ. Ныбджэгъу лъапӏэу къытэдэӏухэрэр, мэхьэнэ куу зиӏэ упчӏэм изэхэфын тыкъэсыгъ. Сыд щыща Тхьэр пшӏошъ хъуныр? Ау тизэӏукӏэгъу уахътэ ыкӏэм фэкӏуагъэшъ, къэкӏощт къэтыным тызэӏукӏэмэ а ӏофыгъом нахь игъэкӏотыгъэу тыкъыщытегущыӏэщт. Джы нахьышӏоу щыӏэр Тхьэм къыжъуигъэхъунэу тышъуфэлъаӏозэ, хъяркӏэ къышъотэӏо. Тхьэм шӏукӏэ тызэӏуегъакӏэх. Ныбджэгъу лъапӏэу къытэдэӏухэрэр, Тхьэу тыкъэзгъэхъугъэм Исус икъурмэнкӏэ типсэкӏодшӏыгъэхэр къытфэзгъэгъугъэм тызэрэзэӏуигъакӏэрэм пае щытхъу фэтэшӏы. Ащ ехьылӏэгъэ къэбарышӏухэм шъуядэӏуным шъугухэр зэрэфэгъэзагъэхэр лъэшэу гушӏуагъо. Радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм сэлам лъапӏэр къышъуехы ыкӏи зичэзыу къыдэкӏыгъоу къыгъэхьазырыгъэм шъуедэӏунэу шъукъырегъэблагъэ. Тхьэм и Псэлъэ Лъапӏэ изэгъэшӏэн лъэтэгъэкӏуатэ. Мыщ ыпэкӏэ тыкъызщыуцугъагъэр Адамрэ Хьаомрэ къатекӏыгъэхэ апэрэ шъаохэу Къаинрэ Хэбэлрэ Тхьэм фашӏыгъэгъэ къурмэнхэм Тхьэр къызэрапэгъокӏыгъэ шӏыкӏэр ары. Тхьэм ыгу рихьыгъэп Къаин къурмэнэу фишӏыгъэхэ хэтэрыкӏхэмрэ пхъэшъхьэ-мышъхьэхэмрэ. Ау Хэбэл шъынэ щыпэлъфыр ыукӏи, ащ ыкӏоцӏ къырихыгъэ шыр Тхьэм зыфехьым, Хэбэл итын Зиусхьаныр нэшӏукӏэ къеплъыгъ. Тхьэр къызкӏэдэурэ къурмэныр ары Хэбэл Тхьэм фихьыгъэр. Джары ащ нэшӏукӏэ къеплъыныр къызхэкӏыгъэр нахь, Тхьэм шэр икӏасэу, хэтэрыкӏхэмрэ пхъэшъхьэ-мышъхьэхэмрэ фэмылъэгъухэкӏэ арэп. Зэшитӏум язым, ар Хэбэл ары, Тхьэр зыфаер ышӏагъ, ау Къаин Тхьэр зыфаер ыгъэцэкӏагъэп. Сыда адэ зытехъухьагъэр зыр Тхьэм фэӏорышӏэнэу, адрэм Тхьэр зыфаер ымышӏэныр? Тыкъызщыуцугъагъэр Къаин Тхьэр ышӏошъ зэрэмыхъущтыгъэр, Хэбэл ар ышӏошъ зэрэхъущтыгъэр ары. Мыщ фэдэ упчӏэ къэдгъэуцугъагъ, Сыдэущтэу къэбгурыӏон фая Тхьэр пшӏошъ хъуныр зыфиӏорэр? Тхьэм ипсалъэ къыӏорэр бгъэцакӏэзэ, Тхьэм уицыхьэ пытэ тебгъэлъыныр ары. Гущыӏэкӏэ къапӏорэр арэп мыщ дэжьым мэхьанэ зиӏэу хъурэр, гучӏэ лъапсэм илъыр ары нахь. Тхьэр зэрэщыӏэр, Ащ тыкъызэригъэшӏыгъэр, шӏу тызэрилъэгъурэр ошӏа? Уицыхьэ пытэ телъа ощ пае Исус пхъэм зэрэщыпалъагъэм? Угу къынэсха Тхьэм игущыӏэхэр? Сыд фэдэу ухъура Ащ ипсалъэ уеджэ зыхъукӏэ? Тхьэм ыпашъхьэ дахэу уитмэ, Ащ узэрэщымыгъупшэщтым, иӏэпыӏэгъу сыдигъуи къызэримыгъэгужъощтым уицыхьэ пытэ тегъэлъ. Хэта цӏыф пстэур зыщыгугъурэр? Къэзгъэнэжьыщтхэм сыда зыкӏемыкӏуалӏэхэр? Тхьэм Ыкъо лъапӏэ къытитыгъ, тыхэзыщыжьырэр си Исус. Сыхьатмафэ ежьагъэр Тхьэм фэӏорышӏэ, сыхьатмафэ ежьагъэр Ащ фэлажьэ, сыхьатмафэ ежьагъэр Тхьэм пэгъунэгъу, сыхьатмафэ ежьагъэр Тхьэм шӏу елъэгъу. Тхьэу лӏагъэхэр къэзгъэтэджыжьхэу, Тхьэу нэшъухэр къэзгъэплъэжьхэу, Тхьэу дэгухэр зыгъэхъужьхэу, Тхьэу шӏу тызылъэгъурэм зыхэтэшъумыгъэн. Тхьэр непэ къытаджэшъ ыуж техьан, Тхьэр къытаджэшъ зытымыгъэгужъон, Тхьэм тэ къыхихыгъэшъ тэ тыгушӏон, лъэкӏышхо зиӏэу Исус тэ тигъусэн. Зыгукӏи зыпсэкӏи тхьамыкӏэхэр Тхьэшхом шӏу елъэгъух, ошъогумкӏэ мылъку зыугъоирэр Тхьэшхом шӏу елъэгъу. Ошъогу мылъкум зыфэсэщэй, Тхьэшхо лъапӏэм зыфэсэщэй, Исус шӏу слъэгъугъэшъ сыфэраз, шӏулъэгъу орэдми сэ фезгъэхъун. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъуедэӏу. Тхьэр пшӏошъ мэхъумэ, Тхьэм къыӏорэр зэкӏэ шъыпкъэкӏэ пштэн фае. Сэ Тхьэр сшӏошъ мэхъу пӏоу, ау Тхьэм ипсэлъэ лъапӏэ къыщиӏохэрэр пшӏошъ мыхъурэмэ, ащыгъум зэрэщыт шъыпкъэмкӏэ Тхьэ шӏошъхъуныгъэ уиӏэп. Сыда пӏомэ Тхьэмрэ Ащ ипсалъэрэ зэхэпхынхэ умылъэкӏынэу пытэу зэпхыгъэх. Тхьэр пшӏошъ мэхъумэ, ащыгъум Ащ ипсалъэ уицыхьэ тебгъэлъыщт ыкӏи шъхьащэ фэпшӏыщт. Тхьэм къыӏорэр пшӏошъ мыхъурэмэ, ежь Тхьэр щэогъэзые. Адамрэ Хьаумрэ яапэрэ лъфыгъэхэу Къаинрэ Хэбэлрэ къафэдгъэзэжьын. Тхьэм Хэбэл ыгукӏэ зыкӏиштагъэр ипсалъэ итыр ышӏошъ хъоу, Тхьэм унашъо къызэрэтфишӏыгъэм тетэу шъынэм ылъ ригъэчъыгъэу ыдэжь къэкӏуагъэти ары. Къаин икъурмэн зыкӏимыштагъэр Тхьэм ипсалъэ къыщиӏорэм шъыпкъэныгъэ фыримыӏэу къычӏэкӏыгъэти ары. Къаин Тхьэр ышӏошъ мэхъу фэдэу зыкъигъэлъагъо шӏоигъуагъ. Ау ышӏагъэм къыгъэнафэрэр нэмыкӏ, Тхьэм унашъо къызэришӏыгъэм тетэу лъыкӏэ къурмэн ышӏыгъэп. Зыгорэхэр къэупчӏэн алъэкӏыщт, Сыд пае Тхьэм былымыр уукӏынышъ къурмэн пшӏын фаеу унашъо ышӏыгъа? Сыд пае Тхьэм лъыр имыгъэчъмэ псэкӏодыр къыпфэгъущтэп ыӏуагъа? Джары зэкӏэри зэпхыгъэр. Тхьэм ихэбзэ лъапӏэ къеӏо псэкӏодым пае укӏыгъэ уасэ птын фаеу. Джары лъы зыкӏибгъэчъын фаер. Тхьэм ыӏуагъэп псэкӏодыр хэтэрыкӏхэмрэ пхъэшъхьэ-мышъхьэхэмрэкӏэ бгъэгъужьын плъэкӏынэу. Джащ фэдэу тхьалъэӏухэмкӏэ, нэмыкӏхэмкӏэ е ӏофшӏэным узэрегугъурэмкӏэ псэкӏодыр бгъэгъужьын плъэкӏынэу Тхьэм ыӏуагъэп. Тхьэм ежь илъэпӏагъэ елъытыгъэу лӏэныгъэр псэкӏод уасэу зэрэщытыр къыӏуагъ. Тхьэм ежь итхьалӏыкӏохэмкӏэ къытиӏохэрэм къащытегъашӏэ Адам къытекӏыгъэ цӏыф пэпчъ псэкӏод зэришӏагъэри псэкӏод зышӏэгъэ пстэуми Тхьэм ичӏыфэшхо зэрателъыр. Псэкӏодышӏэр зылӏэкӏэ ипсэкӏод пае джэхьнэмым уасэр щитыжьыщт. Псэкӏод чӏыфэр бэдэд, сыд фэдизэу тегугъузэ бэрэ ӏоф тшӏагъэми, ар Тхьэм ыпашъхьэ щыдгъэгъужьын тлъэкӏыщтэп. Псэкӏодым пае уасэу хъурэр хьадэгъумрэ джэхьнэмымрэ. Ар нахь гурыӏогъошӏу хъуным пае зы щысэ къэдгъэлъэгъон. Зы цӏыф горэм нэмыкӏ горэм ахъщэ чӏыфэ боу къыӏихыгъэти, ахъщэ имыӏэу ар римытыжьышъу зэхъум, чӏыфэр зием дэжь кӏуи риӏуагъ, Ошӏа, уиахъщэ чӏыфэу боу зэрэстелъыри ар къызэрэостыжьын фаери сэшӏэ, ау ахъщэкӏэ чӏыфэр къыостыжьынэу амал сиӏэпшъы, ар стекӏыжьыфэ, уиунэ пчъэӏупэ мафэ къэс пфэспхъэнкӏыщт. Сыд ыӏощтыр ахъщэ чӏыфэр къызӏихыгъэм? Е къыфэгубжыщт, е къыдэхьащхыщт. Сыда пӏомэ ащ фэдэ ӏофшӏэн путкӏэ ахъщэ чӏыфэшхор упщыныжьышъущтэп. Джащ фэдэ къабз псэкӏодыри ӏоф дэгъухэмкӏэ зыгорэми зытыригъэкӏыжьын ылъэкӏыщтэп. Псэкӏодыр ахъщэкӏи ӏофшӏэнкӏи зытепхыжьын плъэкӏыщтэп. Ащкӏэ амал закъоу щыӏэр лӏэныгъ. Псэкӏодым пае пшъэдэкӏыжьыр лӏэныгъэмрэ хьыкум къыптырашӏыхьанымрэ. Ныбджэгъухэр, радиокъэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъуедэӏу. Арышъ, зэрэхъурэмкӏэ, Тхьэм Къаинрэ Хэбэлрэ ӏофэу ашӏагъэм пае япсэкӏод атрихыжьын ылъэкӏыщтыгъэп. Тхьэм гухэлъэу иӏагъэр а чӏыфэр лъы игъэчъыгъэкӏэ къурмэнхэмкӏэ къафигъэгъуныр ары. Лажьэ зимыӏэр лажьэ зиӏэм пае лӏэн фае. Псэкӏодым игъэгъун Тхьэм игухэлъхэм япхыгъэ ӏофэу щыт нахь цӏыфым иӏоф ащ хэлъэп. Къурмэн шӏынымкӏэ Тхьэм къызэрэпфэгъущтымрэ укъызэрэнэжьыщтымрэ алъэныкъокӏэ гъэзэгъэ дэкӏыпӏэр Адам къытекӏыгъэхэм къаригъэлъэгъугъ. Псэкӏодышӏ пэпчъ бжьыгъэ зытемылъ былым къыщэнышъ, ар зэрэшӏуибзын фаер Тхьэм пасэм щыӏэгъэ цӏыфхэм къафигъэнэфагъ. Псэкӏод зышӏыгъэм ычӏыпӏэ лажьэ зимыӏэ былымыр кӏодын фае. Къурмэнылъым цӏыфхэм Тхьэм ыпашъхьэ псэкӏодэу щашӏагъэр пӏэлъэ гъэнэфагъэкӏэ ыгъэгъущтыгъэ ныӏэп. Ау былымхэм алъ цӏыфхэм ателъ псэкӏод чӏыфэр зэрэщытэу ыгъэгъужьыщтыгъэп. Сыда пӏомэ псэушъхьэм ыуасэрэ цӏыфым ыуасэрэ зэфэдэхэп. Джарба былым къурмэнхэм яхьылӏагъэу Псэлъэ лъапӏэм апостол Паул тхылъэу джурт цӏыфхэм афитхыгъэм зыкӏитхагъэри. Тэурат хабзэр ӏофышхоу къэкӏощтхэм яжьаоу щытыгъэ ныӏэп, сыда пӏомэ шкӏэхэмрэ пчэнхэмрэ алъ цӏыфхэм япсэкӏодхэр атрихын ылъэкӏыщтэп. Арышъ, былым къурмэнхэм яхьылӏагъэу мэхьанэ куу хэлъэу зы ӏофыгъо тыгу итыубытэн фае. Адам къытекӏыгъэхэм япсэкӏод чӏыфэхэр афитыжьыным пае Къэгъэнэжьакӏор мы дунаим къызэрэкӏон фаем гу лъыозгъэтэрэ сурэт къодыеу ахэр щытых. Тхьэм гугъапӏэ къызфитыгъэ а Къэгъэнэжьакӏор апостол Петр апэрэ тхылъэу ытхыгъэм зэритэу Тхьэм пэгъунэгъу тыхъуным пае типсэкӏодхэм апае шъыпкъагъэ зиӏэр шъыпкъагъэ зимыӏэхэм апае лӏагъэ. Зэрэхъурэмкӏэ, Тхьэм тэ тыкъызтекӏыгъэ апэрэ цӏыфхэу Адамрэ Хьаумрэ къахэкӏыгъэхэм апсэ къыгъэнэжьыным пае былымхэр къурмэн ашӏынхэу унашъо къафишӏыгъагъ. Ау Къаин Тхьэм рихъухьагъэр щигъэзыйи нэмыкӏ гъогу рыкӏуагъ, ежь идин хихи ащ теуцуагъ. Къаин ары апэрэ дин нэпцӏыр къезыхьыжьагъэр. Иӏофшӏэн къыкӏэкӏогъэ лэжьыгъэхэр ары Тхьэм ащ къыфихьыгъэхэр. Къыгъэкӏыгъэр бгыбзэр зытеӏогъэ чӏыгум къыхэкӏыгъэр ары Тхьэм ыдэжь къыхьыгъэр. Адэ Тхьэм ащ фэдэ къурмэнэу лъы зыхэмытыр ыштагъа? Хьау. Хэбэл иӏоф нэфэшъхьафыгъ. Ащ зы бжьыгъэ цӏыкӏуи зытемылъ шъынэр ышти, шӏуибзыгъ, лъыр ригъэчъыгъ. Ащ ыуж ар ыгъэстыгъ. Ащ фэдэ къурмэн зешӏым, Хэбэл Тхьэм ыпашъхьэ укӏытагъо щыримыӏэу хъугъэ. Лӏэныгъэр ежь зэрифэшъуашэр Хэбэл ышӏэщтыгъэ, ау ежь ычӏыпӏэ лажьэ зимыӏэ шъынэр лӏагъэ. Къэгъэнэжьакӏор дунаим къэкӏонышъ, псэкӏод зышӏыгъэхэм ачӏыпӏэ зэрэлӏэщтри, ахэм япсэкӏодхэр ащ зэриштэщтхэри ышӏошъ зэрэхъурэр Хэбэл джаущтэу къыушыхьатыгъ. Ныбджэгъухэр, радиокъэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъуедэӏу. Тинепэрэ зэӏукӏэгъу зэфэтхьысыжьынэу тыфай. Ащ пае тыкъэупчӏэ тшӏоигъу, сыд пае Тхьэм Къаин икъурмэн ымыштагъа? Къаин Хэбэл нахьи псэкӏодышхо ышӏагъэу щытыгъэти ара? Арэп ӏофыр зыфэгъэхьыгъэр. Хэбэли Къаини псэкӏод ышӏыщтыгъэх. Тӏуми Тхьэм къурмэн фашӏыгъагъ. Апэрэмкӏэ узеплъыкӏэ, Къаин икъурмэн Хэбэл ием нахьышӏугъэба? Хэтэрыкӏхэмрэ пхъэшъхьэ-мышъхьэхэмрэ дэгъу дэдэхэба? Адрэ шъынэ шӏобзыгъэри лъыри плъэгъунхэкӏэ дахэп ныӏа? Ау псэкӏодыр Тхьэм ынапэ тезыхырэ ӏофыгъу. Арти Тхьэм лъы имыгъэчъэу псэкӏодым укъыхэкӏыжьын умылъэкӏынэу унашъо ышӏыгъ. Джары Тхьэм Къаин икъурмэн зыкӏыщигъэзыягъэр, сыда пӏомэ зыкъызэрэбгъэнэжьыщтым игъогоу Тхьэм тфыхихыгъэм Къаин лъытэныгъэ фишӏыгъэп. Шъыпкъагъэм игъогоу Тхьэм тфигъэнэфагъэм утемытэу Тхьэм ыдэжь укӏон плъэкӏыщтэп. Тхьэм игъогу щыкӏагъэ гори имыӏэу зэкӏужьэу, кӏыхьагъэу щыт. Зы Тхьэ закъу щыӏэри, псэкӏодышӏхэр Тхьэм ешӏужьынхэмкӏэ гъогоу щыӏэри зы. Ар щыкӏагъэ зимыӏэ къурмэн пшӏыныр ары. Типсэкӏодшӏыгъэхэр къытфэгъунхэм, тыгухэр къабзэхэу Тхьэм ыпашъхьэ титыным пае Тхьэм Къэгъэнэжьакӏор мы дунаим къыгъэкӏуагъ. Тятэ лъапӏэм гъунэ имыӏэу шӏу тызэрилъэгъурэм, шӏункӏым игъэрыпӏэ тыкъызэрэрищыжьыгъэм, шъхьафитныгъэ шъыпкъэр Исус икъурмэнкӏэ тын лъапӏэу къызэрэтфишӏыгъэм пае щытхъу мыухыжьыр фэшъуаш. Мыщ ыпэкӏэ тыкъызтегущыӏэгъагъэр Адам иапэрэ кӏалэхэу Къаинрэ Хэбэлрэ Тхьэм тынхэр зэрэфашӏыгъэхэр, Тхьэр Хэбэл итын нэшӏукӏэ къызэреплъыгъэр, ау Къаин итын ащ ыгу зэрэримыхьыгъэр ары. Къаин Тхьэм ыдэжь чӏыгум къырихыжьыгъэ лэжьыгъэм щыщ къыхьыгъ. Хэбэл шъынэ-щыпэлъфэу зы бжьыгъэ цӏыкӏуи зытемылъыр ипсэкӏодхэр къыфигъэгъунхэм пае Тхьэм къурмэн фишӏыгъ. Тхьэр Хэбэл итын нэшӏукӏэ къеплъыгъ, ау Къаин итын ыгу рихьыгъэп. Сыда ар зытехъухьагъэр зыпӏокӏэ, шъыпкъэм игъогоу Тхьэм тызфигъасэрэм лъыкӏэ къурмэн пшӏыныр ищыкӏагъэшъ ары. Тхьэм Хэбэл нэшӏукӏэ къызкӏеплъыгъэр Тхьэм ыӏорэр ышӏошъ хъоу зэрэщытым ишыхьатэу Тхьэр зыфэе къурмэныр ышӏыгъэти ары. Къаин ежь зэрэшӏоигъом тетэу Тхьэм благъэ зыфишӏынэу фэягъэти, ащ икъурмэн ыштагъэп. Мыщ ыуж къэхъугъэм джы тыкъытегущыӏэщт. Адыгабзэкӏэ зэрадзэкӏыжьыгъэ тхылъэу Ублапӏэм яплӏэнэрэ шъхьэ ятфэнэрэ стих мыщ фэдэу къеӏо, Къаин губжи, ынэгу къызэӏигъэхьагъ. Сыда Къаин зыкӏэгубжыгъэр? Ар къыбгурыӏоныр къинэп ныӏа? Гущыӏэм пае, дэй горэ сшӏэу, зыгорэм пшӏэрэр тэрэзэп, уихэукъоныгъэ гъэтэрэзыжьи, зэкӏэри дэгъоу шӏы ыӏоу къызысиӏокӏэ, сыдэущтэу зызгъэпсын фая? Е къысаӏуагъэм седэӏунышъ мыхъунэу сшӏагъэр згъэтэрэзыжьыщт, е сыгубжынышъ, сыгу хэкӏэу сызэрэфаеу сызекӏощт. Тхьэр Къаин къызегыим, къурмэнэу ащ фихьыгъэхэр пкӏэнчъэ зэрэхъугъэхэр къыгурыӏогъэн фае. Тхьэр зыфэягъэр Къаин кӏэгъожьынышъ, Хэбэл фэдэу бжьыгъэ гори зытемылъ шъынэр къурмэн ышӏыныр ары. Къаин гъогу тэрэзым, шъыпкъэм игъогу тыригъэуцонэу Тхьэр фэягъ. Ау Къаин ипэгагъэ къыхэкӏэу Тхьэм ыпашъхьэ мыхъун зэрэщишӏагъэм еуцолӏэжьыгъэп. Ащ ычӏыпӏэ губжи ыгу ыгъэкӏодыгъ. Джащ дэжьым Зиусхьаныр Къаин къеупчӏыгъ, Сыда узкӏэгубжырэр? Сыда унэгу къызфызэхэхьагъэр? Шӏу ошӏэмэ, пшъхьэ ӏэты, шӏу умышӏэмэ, пчъэӏупэм псэкӏодыр къыщыошэ, ар о къыпкӏэхъопсы, ау о ащкӏэ тетыгъо зигъаӏ. Сыда Тхьэр аущтэу Къаин къызкӏэупчӏыгъэр? Къаин кӏодынэу фэягъэпти ары. Тхьэр фэягъ Къаин ипсэкӏодшӏагъэхэм апае кӏэгъожь ышӏынышъ, гъогу тэрэзым рыкӏонэу. Тхьэм Къаин къыриӏуагъ ежьыри къыкӏэхъухьащтхэри зыгъэкӏодынхэу гухэлъ зиӏэ пый мэхъаджэр къызэрешэрэр, а пыим ыцӏагъэр псэкӏод. Тхьэм ипый шэйтаныр цӏыфыр псэкӏодым хэтмэ мэгушӏо. Тхьэм нахь пэчыжьэ тызэрэхъуным пае зэщыгъэкъон кӏуачӏэу хэлъыр шэйтаным къытехьылӏэ, псэкӏод зэрэтшӏэным тыфегъэчэфы. Адамрэ Хьаумрэ ашхы мыхъунэу щытыгъэ мыӏэрысэ дахэу ахэм къаригъэлъэгъуи зэрэфигъэчэфыгъэхэм фэдэу джы къызнэсыгъэми Тхьэр зымышӏэрэ цӏыфхэр псэкӏодышхохэр зэрашӏэным ащ тырегъэгушӏухьэх. Ау Тхьэр зэрэщыӏэр зышӏэу, ащ щыгугъэу шъхьащэ фэзышӏырэр ти Зиусхьанэу Тхьэм кӏодыпӏэм кӏэлъырещы, гъогу тэрэзи регъэгъоты. Си Тхьэ лъапӏэу си Исус, бэрэ укъызгурымыӏоу сыкъепщэкӏыгъ. Къин сыхафэми сыкъыхэпщыжьыгъ, бэрэ сыушэтэу укъысшъхьащытыгъ. Къысфэгъэгъу сыолъэӏу, си Тхь, узгъэгъуащэу сэ сыхэтыгъ. Симыхъумышӏагъи къысфэбгъэгъугъ, Сятэ лъапӏэми о сыфэпщагъ. Укъызысаджэм зэхэсымыхэу, услъэгъу пэтми гу къыплъысымытагъ. Къысапӏоу зэхэсхырэри къызгурымыӏуагъ, сэ сшъхьэкӏэ сшӏоигъом сыпылъыгъ. Къысфэгъэгъу, си Тхьэ лъапӏ, сыкъэмылъэгъоу къысшӏошӏыгъ. Къызгурыӏуагъэп, си Тхьэ лъапӏ, шъхьац нэбзый пэпчъ къызэрэплъытагъэр. Къызгурыӏуагъэп, си Тхьэ лъапӏ, унаӏэ къыстетэу укъыспылъыгъэми, джы къэнагъэм игъогу сытемыкӏын, унаӏэ къыстетэу сыкъепщэкӏын. Сыпфэлэжьэн джы къэнагъэм, си Тхьэ лъапӏэ сщымыгъупшэн, си Тхьэ унашъо къысфишӏыгъэм сытемыкӏэу сэ згъэцэкӏэн. Ныбджэгъухэр, радиокъэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр лъэшэу тигуапэ. Тыкъызтегущыӏэрэ ӏофыр лъэтэгъэкӏуатэ. Сыда псэкӏодыр? Псэкӏодыр ар зэрэдунаеу зыгъэгумэкӏырэ ӏофыгъошху. Псэкӏодыр типый пстэуми анахь бзадж, щэнаутыр къызӏукӏырэ блэм фэд ар. Мэз псэур зэкӏодылӏэн ылъэкӏыщт мэшӏуачэм фэд. Машӏор зэрэкӏагъэстырэ бэщэу зыӏэпакӏэ мыстхъум хагъэуагъэм фэдэу щыт псэкӏодымкӏэ шэйтаным дунаир егъэсты. Тхьэм и Псалъэ апостол Иуан апэрэ тхылъэу ытхыгъэм ящэнэрэ шъхьэ къыщеӏо, Хэти псэкӏод зышӏэрэр шэйтаным ибын, сыда пӏомэ ублапӏэм щегъэжьагъэу шэйтаным псэкӏод ешӏэшъ ары. Псэкӏодыр тпкъынэ-лынэхэр зыгъэӏорышӏэрэ шӏумрэ шъыпкъэмрэ ябэныжьырэ кӏуачӏэу щыт. Тхьэр зыфаем пэшӏуекӏорэ пстэури псэкӏод. Псэкӏодым Тхьэр ышӏошъ хъурэп ыкӏи ащ ипсалъэ ыгъэлъапӏэрэп. Тхьэм ымыдэу о узыфэе гъогум ухэдэнышъ ащ урыкӏоныр псэкӏод. Зэкӏэми мэл гъощагъэмэ афэдэу тыхэтыгъ, тыгъэпцӏагъэу шъхьадж ежь зыфэе гъогум техьагъ, еӏо тхьэлӏыкӏоу Исаие. Мыщ фэдэ упчӏэ къэуцу, Тхьэр зышӏошъ хъунэу, ар зыгъэлъэпӏэнэу фэмыехэу, зыфэе гъогум техьагъэхэм сыда къяхъулӏэщтыр? Псэлъэ лъапӏэм ар апостол Паул шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэу Фессалоникэ къалэм дэсхэм ятӏонэрэ тхылъэу афитхыгъэм иапэрэ шъхьэ ябгъонэрэ стих иджэуап къытеты. А цӏыфхэр Зиусхьаным ынапэрэ ащ илъэкӏыныгъэшхоу щытхъушхо зиӏэмрэ апэчыжьэхэу мыухыжьын кӏодыныгъэр ӏахьэу Тхьэм атрилъхьащт. Зыкъызэрэбгъэнэжьын плъэкӏыщтым игъогоу Зиусхьаным къытфигъэнэфагъэм тетхэм егъэшӏэрэ щыӏэныгъэр агъотыщт. Ау зыгукӏэ шъыпкъэм пыщытхэм Тхьэм игубжырэ ихьыкумрэ зыфэдэхэр икъукӏэ агъэунэфыщт. Ау Тхьэм и Псалъэ къытеӏо зыкӏорэ кӏодыныр Тхьэм зэрэмышӏоигъор, ау зэкӏэми тыкӏэгъожьыным ар зэрэфаер. Щыӏ амал шъыпкъэм игъогу тшӏэнэу, ащ тыхэдэнэу. Тхьэр зыфаер тшӏэным пае ащ фэӏорышӏэгъэ Исус ишапхъэ тытетын фае. Тым ыӏорэр ышӏагъ, ащ къыригъэлъэгъугъэ гъогум тетыгъ. Шэйтаныр бэрэ къенэкъокъугъэми, тыригъэпцӏыкӏ шӏоигъоу ыуж итыгъэми псэкӏод ышӏагъэп. Дунаим тет цӏыфхэм зэкӏэми типсэкӏодшӏагъэхэр къытфэгъунхэм пае ушэтыпӏэ хьазабым пхырыкӏыгъ. Шэйтаным зэгорэм тигъэшӏэгъэ псэкӏодым къыздихьырэ хьадэгъум ихьапс тыдэмысыным пае лӏэныгъэм ар текӏуагъ. Тхьэм лъэш дэдэу ыгъэлъэпӏэгъэ Исус типлъэпӏэ щысэтехыпӏэмэ шэйтаным фитыныгъэу къытфыриӏэр шӏокӏоды. Бэрэ сылъыхъу сыхэтыгъ, къыздеӏэн горэм сылъыхъугъ. Тхьэр сшӏэтыгъэ, Тхьэри сыгу илъыгъ, ау благъэу секӏолӏэнэу сэ амалынчъагъ. Сыгуӏэмэ сыздэкӏощтыр сымышӏэу, сыгу сеӏэжьмэ сызэкӏолӏэщтыр сымыгъотэу, анахьэу сшӏэщтыр сымышӏэжьэу сищыӏэныгъэ сыкъыщекӏокӏыгъ. Исус сыкъыгъоти, ар къыскӏэӏагъ, сыгу ихъыкӏырэр Исус гурыӏуагъ, сызхэт гуӏэным Исус сыкъыхищыгъ, ынаӏэ къыстетэу Ащ сызлъищагъ. Джы сикъини сигукӏаи стекӏыгъэу, гъэрэу сызыӏыгъым сыкъыӏэкӏэкӏыгъэу, слъакъо сытыригъэуцуи сызлъищагъ, узэу сиӏэхэм сакъыхищыжьыгъ, къабзэу сишӏыгъ зэкӏэмкӏи Исус, спкъо зэхэкӏхэри зэкӏиугъоежьыгъ. Сыгу мызагъэрэм гупсэф къырити, гукӏэгъу къысфишӏи игъогу сытырищагъ. Дунаир шӏэтэу къыспигъэхыгъ, сыд сшӏэщта сӏоу сыхэтыгъэми, нахьышӏоу ӏофшӏэн къыситыгъ, цӏыфхэм агурызгъэӏонэу игущыӏэ къыситыгъ. Ныбджэгъухэр, ӏофышӏэ шъущыӏэми, унэм шъуисми, гъогум шъутетми, тышъуигъусэ тшӏоигъоу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэ радиокъэтыным къыщыдгъэхьазырхэрэм шъуядэӏунэу шъукъетэгъэблагъэ. Къаин псэкӏодым хэкӏодэным Тхьэр фэягъэп. Ар кӏэгъожьынышъ, гъогу пхэнджэу зытеуцуагъэр ӏэкӏыб ышӏынышъ, шъыпкъэм игъогу къыхихыныр ары Тхьэр зыфэягъэр. Псэкӏод зышӏагъэхэр ежь ыпашъхьэ зыкъызэрэщагъэшъыпкъэжьын алъэкӏыщтым иамал Тхьэм зэрэрихъухьагъэм ехьылӏагъэу мыщ ыпэрэ къэтыным къыщытӏогъагъ. Хэбэл Тхьэм рихъухьагъэм цыхьэ фишӏи, ипсэкӏодшӏагъэхэр къыфигъэгъунхэм пае шъынэ фыжь цӏыкӏур къурмэн ышӏыгъ. Псэкӏодым къыхэкӏырэр лӏэныгъэр ары ыӏуи Тхьэм къызэриӏуагъэр Хэбэл ышӏошъ хъущтыгъэ. Шъынэм ылъ зырегъэчъым, Хэбэл Тхьэм ыпашъхьэ укӏытэ зэрэщыриӏэр къыгъэлъэгъуагъ. Тхьэм ипшъэдэкӏыжь къызэрэтефэрэр Хэбэл ышӏэщтыгъэ. Ау итӏани Тхьэр зэрэфаем фэдэу лажьэ зимыӏэ шъынэр къурмэн зэрэпшӏын фаер ащ ышӏэщтыгъ. Хэбэл къурмэн ышӏыгъэ шъынэр цӏыф лъэпкъым зэрэщытэу ипсэкӏодшӏагъэ къыфэгъуным пае Къэгъэнэжьакӏоу дунаим къэкӏощтым итамыгъэу щыт. Къаин ехьылӏагъэу къэпӏон плъэкӏыщтыр ащ Тхьэр ышӏошъ хъу фэдэу зэрэщытыгъэр ары. Ыжэкӏэ Зиусхьанэу Тхьэм щытхъущтыгъэми, ыгукӏэ ащ пэчыжьагъ. Тхьэр шъынэм ылъ къыкӏэдэущтыгъэ, ежь Къаин ащ фигъэшъошагъэр къылэжьыгъэм щыщхэр ары. Джары Къаин ӏофэу ышӏагъэм Тхьэмкӏэ уасэ зыкӏимыӏагъэри, сыда пӏомэ Тхьэм къыгъэнэфэгъэ гъогум ар хэдагъэп. Тхьэр къызегиим ыуж Къаин ышӏагъэм тыкъэсыгъ. Мыщ ыпэкӏэ тыкъызтегущыӏагъэхэр кӏэкӏэу шъугу къэдгъэкӏыжьыных. Тхьэм къыгъэшӏыгъэхэ апэрэ цӏыфхэу Адамрэ Хьаумрэ якӏалэхэу Къаинрэ Хэбэлрэ Тхьэм къурмэнхэр зыфашӏыхэм, ар Хэбэл къыфихьыгъэм нэшӏукӏэ къеплъыгъ, ау Къаин итын ыгу рихьыгъэп. Къаин итын Тхьэм щигъэзыий, Хэбэл икъурмэн нэшӏукӏэ къызкӏеплъыгъэм игъэкӏотыгъэу тыкъытегущыӏэгъагъ. Тхьэр зыфэягъэр Къаин ипсэкӏодшӏагъэхэр фэгъунхэм пае ыш Хэбэл зэришӏыгъэм фэдэу бжьыгъэ зытемылъ шъынэр къурмэн ышӏынэу ары. Ау Къаин ежь зэрэфаеу зекӏуагъэ нахь, Тхьэм шӏоигъор ыгъэцэкӏагъэп. Ар имыкъоу губжи ынэӏу зэхигъэхьагъ. Тхьэм ымыдэрэ гъогум утехьаныр, о узэрэфаеу узекӏоныр, ахэр псэкӏодым ухэзыщэрэ зекӏуакӏ. Къаин кӏодынэу Тхьэр фэягъэп. Ау Хэбэл Тхьэр зыфаер ышӏагъ, шъынэм ылъ зырегъэчъым, Тхьэм зэрэфэӏорышӏэрэр къыгъэнэфагъ. Лъытэныгъэ зыфэтшӏырэ ныбджэгъоу къытэдэӏухэрэр, джы тыкъызнэсыгъэр пкӏэ зимыӏэ къурмэн зэришӏыгъэр Тхьэм къызыреӏом Къаин ышӏагъэр ары. Ащ ехьылӏагъэу ублапӏэм ияплӏэнэрэшъхьэ итым тыкъеджэн. Сыда узкӏэгубжырэр? Зиусхьаныр Къаин къеупчӏыгъ. Сыда унэгу къызфызэхэхьагъэр? Шӏу ошӏэмэ, пшъхьэ ӏэты, шӏу умышӏэмэ, пчъэӏупэм псэкӏодыр къыщыошэ. Ар о къыпкӏэхъопсы, ау о ащкӏэ тетыгъо зигъаӏ. Сыда Тхьэр аущтэу Къаин къызкӏэупчӏыгъэр? Къаин кӏодынэу фэягъэпти ары. Къаин псэкӏодэу ышӏагъэхэм афыкӏэгъожьынышъ, гъогу занкӏэм фигъэзэнэу Тхьэр фэягъ. Ежьыри къыкӏэхъощтхэри ыгъэкӏодынхэу пый бзаджэр къызэрешэрэр Тхьэм Къаин къыриӏуагъ. А пыим ыцӏэр псэкӏод. Тхьэр зымышӏэу, Ащ ищынагъо зышъхьащымыт цӏыфыр къызщыхъугъэ апэрэ такъикъхэм къащегъэжьагъэу псэкӏодым хэфэгъахэу дунаим къытехьэшъ, щэӏэфэ ышӏэрэ псэкӏодым хегъэхъо зэпыты. Сышхэу сешъоу сыхэтыгъ, сиӏоф лъэшэу дэй дэдагъ. Исус аукӏынэу ащагъ, Исус иӏоф нахь псынкӏагъ. Сэ мыхъун ӏаджи сэшӏэ, къинмыгъуае сэщэчы. Исус къащым палъэнэу ащагъ, ащ иӏоф сэщ нахь псынкӏ. Сызхэт къиным пысэдзэжьы, гонахьэу сиӏэм хэсэгъахъо. Исус гъучӏынэкӏэ къащым раӏулӏыгъ, Исус иӏоф ащ нахь псынкӏ. Мыхъунэу сӏорэм къыщысымыгъакӏ, мыхъунэу сшӏэрэм къыщысымыгъакӏ, мыхъун мыгъуаер ащ пае сэлъэгъу, хэт сикъин гурыӏон, сегупшысэ. Зыгорэ сыпчъэ къытеошъ сэтэджы, ар Исус! Сыгум къехьэ, сыкъегъэнэжьы. Исус сэщ паекӏэ къащым раӏулӏыгъ, сигонахь пстэури Исус тырихыгъ. Исус къинэу рагъэщэчыгъэм сэ къиным сыкъыхищыжьыгъ, мыхъун шӏэным сыкъыхищыжьыгъ, гъогу нэфыр ащ къыситыгъ. Сэщ нахьыбэ хэт къин ылъэгъугъа, ау щытми сыбзэджагъ. Сэщ паекӏэ силъапӏэу Исус къин ыщэчи зэкӏэ стырихыгъ. Сыбгъэгушӏуагъ, Исус, къысфэпшӏэгъэ пстэумкӏи сыпфэраз. Ошъогум ипчъэ къысфыӏупхыгъ, уинэфынэу шӏэтырэр сэбгъэлъэгъугъ. Ныбджэгъухэр, радиокъэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр лъэшэу тигуапэ. Къурмэн хьаулые зэришӏыгъэр Тхьэм Къаин къызыреӏом ыуж, Къаин ышӏагъэм ехьылӏагъэу Псэлъэ Лъапӏэм щыщ апэрэ тхылъэу Ублапӏэм итым джы тыкъеджэн. Зэгорэм Къаин ышэу Хэбэл риӏуагъ, Некӏо, шъофым тигъахь. Ахэр шъофым зэкӏохэм, ащ Къаин ыш Хэбэл щытебани ыукӏыгъ. Сыда Къаин ышӏагъэр? Ышӏагъа ащ кӏэгъожь? Тхьэр ышӏошъ мэхъути, ащ пае шъынэр къурмэн ышӏыгъа? Хьау. Ыш ыукӏи, псэкӏодэу иӏэм джыри псэкӏод хигъэхъуагъ. Хъугъэр тхьамыкӏагъоба? Ипсэкӏодхэр къыфигъэгъунхэм пае шъынэм ылъ Тхьэм физымыгъэчъыгъэм янэкӏи ятэкӏи ыш ылъ ыгъэчъагъ. Сыд шъо ащ къешъуӏолӏэн шъулъэкӏыщтыр? Хэт шъуа Къаин ыш ыукӏынэу ышъхьэ къизгъэхьагъэр? Хэта ар зэдэӏугъэр? Шэйтаныр ары зэдэӏугъэр. Псэлъэ Лъапӏэм къызэриӏорэмкӏэ, Къаин шэйтаным ибынхэм ащыщти, ыш ыукӏыгъ. Цӏыф лъэпкъитӏу, Тхьэм ицӏыфхэмрэ шэйтаным ицӏыфхэмрэ дунаим тетынэу Тхьэм къызэриӏуагъэр мыщ ыпэкӏэ зэхэшъодгъэхыгъагъ. Хэбэл Тхьэм ицӏыфхэм ащыщыгъ, сыда пӏомэ Тхьэм игущыӏэ ышӏошъ хъоу, тыкъэзгъэхъугъэр ыгъэлъапӏэу щытыгъ. Къаин ышнахьыкӏэ зеукӏым ыуж Тхьэм ащ къыриӏуагъэм джы шъукъедэӏу. Ащ ехьылӏагъэу Ублапӏэм ияплӏэнэрэ шъхьэ итхагъ. Арыти Зиусхьаным Къаин къыриӏуагъ, Тыдэ щыӏа пшэу Хэбэл? Къаин къыӏуагъ, Сшӏэрэп, сыда сэ сшы сырикъэрэгъула? Зиусхьаным къыӏуагъ, Сыда пшӏагъэр? Пшы ылъ ымакъэ чӏыгум къычӏэджыкӏызэ къысэджэ, джы о нэлат къыптефагъ, пшы ылъэу о пӏэкӏэ бгъэчъагъэр ришъунэу зэгозыгъэ чӏыгум уиштэжьырэп. Сыд фэдизрэ чӏыгур орэлэжьы, ащ нахьыбэрэ ащ о уигъэшхэжьыщтэп. Узыхафыгъэу, шъхьаегъэзыпӏэ уимыӏэу о чӏыгум утетыщт. Ныбджэгъухэр, радиокъэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр лъэшэу тигуапэ. Джаущтэу чӏыгум кӏуачӏэ къыримытынэу къыриӏуи, Тхьэм Къаин пщыныжь къытрилъхьагъ. Адыгэ гущыӏэжъ щыӏ, Чэм лъакъо шкӏэ ыукӏырэп. Тхьэми Къаин псэкӏодэу ышӏагъэм пае пшъэдэкӏыжь къызкӏытырилъхьагъэр ар фэмылъэгъущтыгъэкӏэ арэп. Ар зыфэягъэр кӏэгъожьым къырищэлӏэныр, шъыпкъэм ицыхьэ пытэ тырыригъэлъхьаныр ыкӏи псэкӏодым къыхищыжьыныр ары. Сыда адэ Къаин ышӏагъэр? Кӏэгъожьыгъа? Хьау. Ар ышӏэным ычӏыпӏэ, Къаин Зиусхьаным ыпашъхьэ икӏыжьи, Нод чӏыгум, ӏэдэн икъокӏыпӏэ лъэныкъокӏэ тетӏысхьагъ. Тхьэм къыӏорэр къизымыдзэрэ Къаин ыкӏыб ащ фигъази, ищыӏэныгъэ щымыщэу ышӏыгъ. Тхьэр арэп Къаин кӏэлъырыкӏыгъэр, Къаин ары Тхьэм кӏэлъырыкӏыгъэр. Ныбджэгъухэр, Тхьэу дунаири ащ тет пстэури къэзгъэшӏыгъэм ихабзэхэр, ишэнхэр зэжъугъашӏэхэмэ шӏоигъоу, тикъэтынэу, Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъукъызэредэӏурэр тигуапэ, ащ пае Тхьэм щытхъу фэтэшӏы. Сыда адэ цӏыфмэ янахьыбэ Тхьэр амышӏэныр зытехъухьэрэр? Ащ иджэуап Тхьэм ипсалъэ Къэбарышӏур Иуан къызэриӏотагъэм иящэнэрэ шъхьэ къыхэтэгъуатэ. Тхьэм цӏыфхэр зыкӏигъэмысэхэрэр мыры, нэфынэр дунаим къытехьагъ, ау цӏыфхэм нэфынэм нахьи шӏункӏыгъэр нахьышӏу алъэгъугъ, сыда пӏомэ ӏофэу ашӏагъэхэр бзэджагъэхэшъ ары. Хэти бзэджагъэр зыгъэцакӏэрэм нэфынэр еуджэгъу, ӏофэу ышӏагъэхэри нафэ къэмыхъуным пае нэфынэм екӏуалӏэрэп. Даут тхьалӏыкӏом ытхыгъагъ мыщ фэдэу, Уигущыӏэ слъакъо иостыгъ, силъагъо ар инэфын. Арышъ, Тхьэм игущыӏэ хэлъ нэфынэ кӏуачӏэм такӏыб зыфэдгъазэкӏэ, псэкӏодым ишӏункӏ тыкъыхэнэщт, Тхьэри зыфэдэр тшӏэщтэп. Джащыгъум Тхьэм тыпэчыжьэщт, ау ар дэдэм къызэрэтпэблэгъабзэр ышӏэнэу Тхьэр фай. Ар тапэ ит, такӏыби дэт, къыдгот, ташъхьагъи ит. Тхьэм шӏу телъэгъу ыкӏи зэфыщытыкӏэшӏухэр благъэу къыдыриӏэнэу фай. Ау Къаин зэрэзекӏуагъэм фэдэу тыгухэр гукӏэгъунчъагъэм зэлъедгъэкӏухэу, шъыпкъагъэм игъогу Тхьэм тфыхихыгъэр ӏэкӏыб тшӏы хъущтэп. Къаин кӏэгъожь ригъэшӏынэу ары Тхьэр зыфэягъэр. Непэ къызнэсыгъэми Тхьэр тащыщ нэбгырэ пэпчъ кӏэгъожь ышӏынышъ зыфэдгъэзэнэу, игущыӏэ тшӏошъ дгъэхъунэу къытэджэ. Ныбджэгъухэр, Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэ радиокъэтыным шъуедэӏу. Кӏэгъожь зэрэпшӏыщтым шъущыгъуаза шъо? Ащ къикӏырэр тигупшысэхэр, тизекӏуакӏэхэр зэблэтхъунхэр ары. Кӏэгъожь пшӏыным къикӏырэр Тхьэм ыпашъхьэ хэукъоныгъэу щыпшӏыгъэхэм уяуцолӏэжьыныр ары. Кӏэгъожь пшӏыным къикӏырэр Тхьэм ихьыкум зафэ зыщыухъумэн плъэкӏынэу амал зэриуимыӏэр Ащ епӏонышъ, зыфэбгъэзэныр ыкӏи зыкъэбгъэнэжьынымкӏэ гъогоу къытигъэлъэгъугъэм ухэдэныр, утеуцоныр ары. Шъыпкъэм тетэу кӏэгъожь зышӏырэр ыпэрапшӏэу псэкӏодэу ышӏыгъэхэм къахэкӏыжьы, лъэпӏэныгъэкӏэ ыгъэуцугъагъэхэр щегъэзыех, ежь ыкӏуачӏэкӏэ Тхьэм ынэшӏу къызщыригъэфэнэу зэрэпылъыгъэм ыуж екӏыжьы. Етӏанэ Тхьэми, Тхьэм игущыӏэу зыкъызэрэбгъэнэжьыщтым уфэзгъасэрэми ахэдэ. Джары кӏэгъожь шъыпкъэр зыфэдэр. Ау Къаин зэгорэми кӏэгъожь ышӏыгъэп. Ежь зэрэшӏоигъоу щыӏэныгъэ гъогум хади, зыкъэгъэнэжьыкӏэ амалэу Тхьэм къыгъэнэфагъэр щигъэзыягъ. Ныбджэгъу лъапӏэхэр, Къаин фэдэу тышъумыгъэзекӏу. Ау шъуипсэкӏодшӏагъэхэм шъуафыкӏэмыгъожьмэ, шъори зэкӏэ ащ фэдэ къабзэу шъукӏодыщт ыӏозэ, къэбарышӏур Лука къызэриӏотагъэм япшӏыкӏущэнэрэ шъхьэ къыщытэзыӏорэ Тхьэм тежъугъэдэӏу. Тхьэм ихьыкум ушӏокӏын плъэкӏыщтэп. Зипсэкӏодшӏагъэхэм захэзымыукъэбзыкӏыгъэхэми ар анэсыщтышъ, мы чӏыпӏэм зыщыхэтэшъумыгъэукъу. ӏофэу тшӏэрэ закъом пае Тхьэм ыпашъхьэ зыщытыукъэбзын тлъэкӏыщтэп. Къаин фэдэу бэмэ къашӏошӏырэр алэжьырэ диным зэрихабзэу узекӏомэ, Тхьэм зэкӏэри къыпфигъэгъунэу ары. Ау дин лэжьынымрэ шъыпкъэм тетэу ущытынымрэ зэфэдэхэп. Сыда пӏомэ апостол Паул шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэу Рим къэлэшхом дэсхэм тхылъэу афитхыгъагъэм иящэнэрэ шъхьэ зэритхагъэу, цӏыф горэми Тэурэт хабзэм итхэр зэригъэцакӏэхэрэмкӏэ Тхьэм ыдэжькӏэ шъыпкъагъэ иӏэу хъущтэп. Мыщ ыпэрэ къэтынитӏоу шъузэдэӏугъэхэм Адамрэ Хьаомрэ яапэрэ кӏэлитӏоу Къаинрэ Хэбэлрэ яхьылӏагъэу ащызэхэшъухыгъ. Тхьэм фэлажьэхэ ашӏоигъоу ахэм къурмэнхэр ащ зэрэфашӏыгъэхэри къэтӏуагъ. Хэбэл Тхьэр ышӏошъ хъущтыгъэти, Шъынэм ылъ къурмэн ышӏыгъ. Ау Къаин ежь зэрэфаеу, ежь иамалхэмкӏэ Тхьэм пэблагъэ зишӏы шӏоигъуагъ. Тхьэм Хэбэл икъурмэн ышти, Къаин икъурмэн щигъэзыягъ. Тхьэм Къаин кӏэгъожь ышӏынэу къыриӏуагъ шъхьае, Къаин лъэшэу къэгубжи, ышэу Хэбэл ыукӏыгъ. Ныбджэгъухэр, Тауратым щыщ тхылъэу Ублапӏэм ияплӏэнэрэ ятфэнэрэ шъхьэхэм язэгъэшӏэн лъыдгъэкӏотэщт. Адамрэ Хьаомрэ джыри къохэмрэ пхъухэмрэ къафэхъугъэх. Ау Адам къытекӏыгъэхэм ащыщэу Библием зикъэбар къыӏуатэрэр унэгъуитӏу. Зыр Къаин, адрэр Къаин ышнахьыкӏэмэ ащыщэу Щэт къатекӏыгъэхэм къарыкӏуагъэр ары. Ыпэрапшӏэу Къаин къытекӏыгъэхэм къарыкӏуагъэм теплъын. Къаин шъузэу къыщагъэр иӏахьылмэ ащыщыгъ. Ахэм кӏалэхэр къафэхъугъэх, ау ятэ Къаин фэдэу Тхьэм игущыӏэ ахэм агъэлъапӏэщтыгъэп. Ахэм шӏэныгъэшхуи акъыли яӏагъэх, ау Тхьэр ашӏэщтыгъэп. Ашӏобылымыщтыгъэр мы дунаим мылъкукӏэ щалъытэхэрэр ары ныӏэп. Къалэхэр агъэпсыщтыгъэх, ӏэмэ-псымэ зэфэшъхьафхэр ашӏыщтыгъэх, мэкъамэхэр къызэрэхащырэ ӏэмэ-псымэхэм къарагъаӏощтыгъэх, нэмыкӏхэри ашӏэщтыгъэ. Къаин къытекӏыгъэхэмэ ащыщэу Тубал Къаин зыцӏагъэр цӏыф ӏэпэӏасэу щытыгъ, джэрзымрэ гъучӏымрэ зэрэбгъэткӏущтхэр къыгупшысыгъ. Ау ӏэшӏэгъэ дахэхэмкӏэ гур дахэ пшӏын плъэкӏыщтэп. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъуедэӏу. Къаин къытекӏыгъэмэ ащыщыгъ Лэмэх зыцӏагъэр. Лэмэх ятэшхо Къаин игъогу рыкӏуагъ, уфаемэ ащ нахь дэижьыгъ. Лэмэх ары апэрэу шъузитӏу къэзыщагъэри, Къаин фэдэу укӏакӏо хъугъэри. Лэмэх нэбгыритӏу зэриукӏыгъэри, Къаин нахьи зэрэнахь шӏоим пае зэрэзэщытхъужьыри Тхьэм игущыӏэ хэт. Къаини ащ къытекӏыгъэ пстэуми афэдэу Лэмэх Тхьэм шӏоигъом егупшысэщтыгъэп. Ышъхьэ закъо нэмыкӏ ымышӏэу ахъщэпсэу ар щытыгъ. Тхьэр арэп шӏу ылъэгъущтыгъэри зыфэщагъагъэри, цӏыф пагоу, зыкъышӏошӏыжьэу, зызэригъэтхъэщтым нэмыкӏ гухэлъ имыӏэу щытыгъ. Ащ ибысымыгъэр шэйтаныр ары, ау ежьым ар зыдишӏэжьыщтыгъэп. Лэмэх ащ фэдэу зыкӏыщытыгъэр Къаин къыхихыгъэ гъогум хэдагъэу ащ тетыгъэшъ ары. Лэмэх, мы цӏэм мызэу ыкӏи мытӏоу къыфэдгъэзэжьыщтышъ, шъунаӏэ тешъудз. Зэрэхъурэмкӏэ, непэрэ цӏыфхэм тызхэт псэкӏодым ылъапсэхэр чыжьэу къыщежьэх. Лэмэх фэдэу мылъкур Тхьэм ычӏыпӏэ изгъэуцохэрэм бэрэ уаӏокӏэ. Псауныгъэр, ӏэнэтӏэшхохэр, бзэджэшӏагъэм къыхэщыжьыгъэныр, шӏоигъэр чӏэухъумэжьыгъэныр, джа зэпстэури ахъщэкӏэ къыбдэхъунэу зылъытэхэрэр нахьыб. Бзаджэм бзаджэр хэдгъахъозэ, шӏоеу тызхэтыр тэщ фэдэ шӏойхэм ашӏотыушъэфы тӏозэ, тигъашӏи типсауныгъи гухэлъ пхэнджхэм ятэгъэшхы, сэкъат тэхъу е тыкъызкъонэжьын тлъэкӏыщт Тхьэ закъом ыпашъхьэ кӏэгъожь щытшӏыныр тыгу къэмыкӏэу, имыгъоу дунаим техыжьы. Джаущтэу шъыпкъэр зыдэжь щыӏэу, шъыпкъэ дэдэмкӏэ шӏу тызылъэгъурэ Тхьэм къытфигъэхьазырыгъэу къытигъэжэрэ шӏугъэ пстэуми тэр-тэрэу захэтэгъэзы. Тхьэм иунашъо сэ мышӏэфэ, псэкӏодышӏэу сыхэтыгъ. Тхьэм иунашъо къызгурымыӏофэ, лӏагъэм фэдэу сыщытыгъ. Сӏощтым джы сытещтыхьэ, сшӏэщтымкӏэ Тхьэм сышӏолӏыкӏы. Тхьэм ишӏулъэгъу гущыӏэхэм къэбзэ дэдэу сыкъашӏыгъ. Тхьэшхор сэ къызгурыӏуагъ, гум илъыгъэ ӏэягъэр рихыгъ. Тхьэшхом сэ сыкӏыгъушъ, Исус сыщэгугъу, хыми сыфэмыхъугъ. Ау щытми си Тхьэ лъапӏ, шэйтаныр спэмычыжь. Усигъусэшъ, си Тхьэ лъапӏ, шэйтан бзаджэр ӏокӏыжь. Къыскӏэлъырымыгъахьэр, си Тхьэ лъапӏ, шэйтан бзаджэр ӏугъэкӏ. Пэчыжьэ дэдэуи о ащ сыфэшӏ, си Исус, унэшӏу къысщыфэнэу сыолъэӏу. Ныбджэгъухэр, ӏофы зежъугъэшӏэу, уахътэ къыхэжъугъэкӏэу, тикъэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъукъызэредэӏурэм пае лъэшэу тышъуфэраз. Къаинэрэ ащ къытекӏыгъэ лъэпкъ шӏоимрэ якъэбаркӏэ Тхьэм игущыӏэ ухыгъэ зэрэмыхъурэм пае ти Тхьэшхо щытхъу фэтэшӏы. Щет иунагъо икъэбари Тхьэм и Псэлъэ Лъапӏэ чӏыпӏэ щиубытыгъ. Ащ къызэриӏорэмкӏэ, Къаин ыукӏыгъэ Хэбэл ычӏыпӏэ Тхьэм Адамрэ Хьаомрэ нэмыкӏ шъао къаритыгъ, ащ ыцӏагъэр Щет, ащ къикӏырэр тын къыфишӏыгъ. Тхьэм Хэбэл ычӏыпӏэ Щет къыригъэхьагъ. Сыд пае? Эдэн чъыгхатэм Тхьэм щиӏуагъэр тыгу къэдгъэкӏыжьын. Шэйтаным текӏонышъ, Адам къытекӏыгъэхэр, ащ итетыгъо къычӏэзыщыжьыщтхэ Къэгъэнэжьакӏор мы дунаим къызэрэкӏощтым игугъапӏэ къытыгъагъ. Къэгъэнэжьакӏор къызэрыхъухьан ылъэкӏынэу щытыгъэр Тхьэмкӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэгъэ Хэбэл иунагъу ныӏэп. Ау шэйтаным ӏэкӏэфыгъэ Къаин Хэбэл ыукӏыгъ. Шэйтаныр зыфэягъэр Къэгъэнэжьакӏор тидунай къэгъэкӏогъэнымкӏэ Тхьэм гухэлъэу ышӏыгъэр зэщигъэкъоныр ары. Ау Тхьэм иӏушыгъэ шэйтаным нахь лъэшба? Адам къыхэкӏыгъэхэр псэкӏодым къызэрэхищыжьыщтхэм игухэлъэу Тхьэм ышӏыгъэр дэгъу дэдэти, шэйтаныр хэгъэкӏи, зыгори ащ пэрэохъу фэхъун ылъэкӏынэу щытыгъэп. Джаущтэу Тхьэм гухэлъэу ышӏыгъэр ыгъэцэкӏэжьыным пае Къаин ыукӏыгъэ Хэбэл ычӏыпӏэ Адамрэ Хьаомрэ Щет къаритыгъ. Цӏыфэу шэйтаным ӏэкӏэфагъэм икъэщэфыжьын Тхьэм джаущтэу ригъэжьагъ. Щет Тхьэм шӏошъхъуныгъэ икъу фыриӏагъ, ышнахьыжъ Хэбэл фэдэу Щети зыкъызэрэбгъэнэжьыщт амалэу Тхьэм тфыхихыгъэм хэдагъ. Щети Адам адрэ къыхэкӏыгъэ пстэуми афэдэу псэкӏодым хэтэу къэхъугъ, ау Къэгъэнэжьакӏор къызэрэкӏощтыр ащ ышӏошъ хъущтыгъэ ыкӏи ишӏошъхъуныгъэ къыгъэнафэу ипсэкӏодхэр къыфэгъунхэм пае шъынэхэмкӏэ къурмэнхэр ышӏыщтыгъэ. Унаӏэ зытеозгъэдзэрэ шэнэу етӏани Щет къыхэбгъэщырэр Тхьэм икъэбар шъыпкъэ къыхэкӏыгъэхэм зэраригъэшӏагъэр ары. Тхьэм игущыӏэ ублапӏэм ияплӏэнэрэшъхьэ мыщ фэдэу итхагъ, Щети шъао къыфэхъугъ, ащ Енощ фиусыгъ. Джащ къыщегъэжьагъэу цӏыфхэм Тхьэм Зиусхьан фауси, агъэлъапӏэзэ елъэӏухэу аублагъ. Арышъ, зэрэхъурэмкӏэ, Адам къыхэкӏыгъэу унэгъо лъэпситӏу къэтэлъэгъу, Къаин къытекӏыгъэхэмрэ Щет къыхэкӏыгъэхэмрэ. Адэ а лъапсэмэ къагъэлъагъорэр шъо шъошӏа? А лъапсэмэ къагъэлъагъорэр Адам зыщыӏэгъэ зэманым къыщегъэжьагъэу непэрэ мафэм нэс дунаим тет хъугъэ цӏыф лъэпкъитӏур ары. Тхьэмкӏэ дунаим тетыр цӏыф лъэпкъитӏу ныӏэп. Зыкӏышъо фыжьхэмрэ зыкӏышъо шӏуцӏэхэмрэ, абдзахэхэмрэ шапсыгъэхэмрэ, хъулъфыгъэхэмрэ бзылъфыгъэхэмрэ е байхэмрэ тхьамыкӏэхэмрэ ыӏозэ цӏыфхэр ащ зэхидзхэрэп. Тхьэм мы дунаим тет цӏыфхэр купитӏоу зэхедзых. Сыд фэдэх ахэр шъоӏуи? Тхьэм игущыӏэ зышӏошъ хъухэмрэ Тхьэр зымышӏэхэмрэ, Тхьэм инэф хэтхэмрэ шӏункӏым къыхэнагъэхэмрэ, зипсэкӏодшӏагъэхэр къызфэгъугъэхэмрэ фэгъэгъун къызфамышӏыщтхэмрэ. Тхьэмкӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэу шъыпкъэм игъогоу ащ къытфигъэнэфагъэм хадэрэр Щетрэ иунагъорэ къызэрагъэнэжьыгъэхэм фэдэу къагъэнэжьынышъ, уашъом дэкӏоежьыщт. Гъогу зафэм темытыр кӏодынышъ, Къаинрэ иунагъорэ афэдэу джэхьнамэм ифэщт. Адам илъэс шъибгъурэ щэкӏырэ псэуи дунаим зэрехыжьыгъэр Тхьэм игущыӏэ къеӏо. А зэман чыжьэхэм цӏыфхэм боу къагъашӏэщтыгъэми, жъы дэдэ хъугъэхэу ягъашӏэ аухыжьыщтыгъэми, етӏани ыужкӏэ къэхъугъэхэу щыӏэгъэ адрэ цӏыф пстэумэ афэдэу лӏэжьыщтыгъэх. Адамрэ Хьаомрэ Тхьэм едэӏугъэхэпти, апсэхэр агъэкӏодыгъэх, Тятэ лъапӏэм къызэрэриӏуагъэу лӏэныгъэм хэдагъэх. Итӏум ялажьэкӏэ зэрэцӏыф лъэпкъэу лӏэныгъэр къыфэкӏуагъэу хъугъэ. Шъыпкъэм игъогур оры, Исус, уашъом игъогур оры, Исус. Уашъом ипчъэр оры, Исус, ояпчъэм икъопсыр оры, Исус. Джэнэтым игъогур оры, Исус, насыпым игъогур оры, Исус. Дунаим инэфыр оры, Исус, дунаим ищыгъур оры, Исус. Шӏулъэгъуныгъэм игъогур оры, Исус. Къэбзэныгъэм игъогур Оры, Исус. Гушӏуагъэм игъогур Оры, Исус. Шъхьафитыныгъэм игъогур Оры, Исус. Уашъом сыдэплъыемэ, пчъэм сыкъеплъы. Уашъом идэхагъэ пчъэри пэшӏэты. Узэпэшӏэтыжьэу сипчъэ укъыӏохьэ, шъхьафитыныгъэр сэ къысфэохьы. Насып къысэпти, сшъхьэ пщэфыжьыгъ, гъэрэу сызыӏыгъым сыкъэпхыжьыгъ, пщэ фыжьэу сшъхьащытым укъыхэщыгъ, насып гушӏуагъор о къыстептэкъуагъ. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъуедэӏу. Лӏэнхэ зэралъэкӏыщтыр Тхьэм къызэрариӏуагъэм фэдэу Адамрэ Хьаомрэ лӏагъэх. Ау Тхьэм апэрэ цӏыфхэр къызегъэшӏхэм ахэр щыӏэнхэр ары нахь лӏэнхэу фэягъэп. Адэ сыда Адамрэ Хьаомрэ зыкӏэлӏагъэхэр? Сыда пӏомэ ыпшъэкӏэ зэрэхэдгъэунэфыкӏыгъахэу, ахэм Тхьэм пэшӏуекӏоу псэкӏод ашӏагъ, а псэкӏодым лӏэныгъэр къыхэкӏыгъ. Псэкӏодыр зыдэщыӏэм щыӏэныгъэр щэкӏоды. Шэйтаным игъусэм игъогогъур тызтет дунаим къыщигъэшӏэрэ щыӏэныгъэ закъор ары, ау шъыпкъэм тетэу Тхьэм фэлажьэрэм, ащ шъхьащэ фэзышӏырэм гъэшӏэ зэпымыужьыр къежэ. Мыщ ыпэрэ зэӏукӏэгъоу зэдытиӏагъэм тыкъызтегущыӏэгъагъэхэр кӏэкӏэу джы шъугу къэдгъэкӏыжьыных. Тхьэм къыгъэшӏыгъэхэ апэрэ цӏыфхэу Адамрэ Хьаомрэ къахэкӏыгъэ Къаин Тхьэм игущыӏэ ыгъэлъапӏэщтыгъэп, джары цӏыфхэмкӏэ апэу укӏыныр къезгъэжьагъэр. Зыш зыукӏыжьыгъэ Къаин къытекӏыгъэхэм ятэшхом ишэнхэр къахэфэжьыгъэх. Лэмэх цӏыфитӏу ыукӏыгъ, ащ ехьылӏагъэу ублапӏэм яплӏэнэрэ шъхьэ хэтэу тыкъыщеджэ. Лэмэх ишъузмэ ариӏуагъ, ӏадэрэ Цылэрэ, шъукъысэдэӏу, шъукъедэӏу, Лэмэх ишъузхэр, сэ къышъосӏощтым. Хъулъфыгъэм сиуӏагъэти, сыукӏыгъ, лӏыр къысэуагъэти, сыукӏыгъ. Къаин пае блэ пщынэжьыщтых, Лэмэх пае, тӏокӏищрэ пшӏырэу блэ. Арышъ, Къаини ащ къытекӏыгъэ пстэуми афэдэу Лэмэх Тхьэр зыфаем егупшысэщтыгъэп. Цӏыф пагоу, лъэшэу зыкъышӏошӏыжьэу щытыгъ. Ежь зызэригъэтхъэщтыр ары нахь анахьэу зыпылъыгъэр Тхьэм готыныр, ар шӏу ылъэгъуныр арэп. Тхьэм Адамрэ Хьаомрэ джыри нэмыкӏ шъао къареты, ащ Щэт, ижъырэ джуртыбзэмкӏэ Тхьэм тыны къыфишӏыгъ зыфиӏорэ мэхьанэр иӏэу цӏэу фаусыгъ. Къаини Лэмэхи афэмыдэу Щэт Тхьэр ышӏошъ хъущтыгъэ. Тхьэм Адам къытекӏыгъэхэр къыгъэнэжьхэ шӏоигъоти, гухэлъэу ышӏыгъэр зэригъэцэкӏэщт амалэу Щэт хехышъ, ар къегъэхъу. Щэт ышнахьыжъ Хэбэл фэдэу, зыкъызэрэбгъэнэжьыщт гъогоу Тхьэм къытфигъэнэфагъэм тетэу мэпсэу, ипсэкӏодхэр къыфигъэгъунхэм пае Тхьэм шъынэкӏэ къурмэн фишӏыщтыгъэ. Ащ дакӏоу сабыеу къыфэхъугъэхэм Тхьэр аригъэшӏагъ. Библием иапэрэ тхылъэу Ублапӏэм иаплӏэнэрэ шъхьэ зэритхагъэмкӏэ, Щэт шъыпкъэмкӏэ Тхьэм шӏошъхъуныгъэ фызиӏэ апэрэ цӏыфым къыщегъэжьагъэу цӏыфхэм Тхьэм Зиусхьан фауси, агъэлъапӏэзэ елъэӏухэу аублагъ. Тымыкӏодыным, егъэшӏэрэ щыӏэныгъэу къытфигъэхьазырыгъэм тыхэмызыным игухэлъ зыгъэуцугъэ Тхьэшхоу тыкъэзгъэхъугъэм къызэкӏакӏо имыӏэу ар зыгъэцакӏэрэм щытхъу фэтэшӏы. Псэкӏодым хэфэгъэ цӏыф лъэпкъыр зэрэщытэу къызэригъэнэжьыным къэуцу имыӏэу Тхьэр фэлажьэ, адыгэхэмкӏи тымыкӏодыпэнэу, ыдэжь тыщыӏэнэу амал ащ къытеты. Ар гушӏуагъоба? Ащ пае Исускӏэ зыкъызэрэбгъэнэжьыщтым игъогоу къыгъэлъэгъуагъэм тыхэдэнышъ, тыфэкӏоным ар къежэ. Мэфэ нэфыр Тхьэм къытет, Исус нэфэу Тхьэм къытет. Исус гъогу нэфыр тфыхех, псэкӏод пстэури ащ тырех. Хэт щыщми зэхихыгъ Исус Тхьэшхом Ыкъо зэрэщытыр, хэт щыщми гурыӏуагъ Исус къин зэрищэчыгъэр. Тхьэшхо лъапӏэм къытфыригъэхыгъ типсэкӏодхэр тфипщыныжьынхэу. Тхьэшхом къыгъэкӏуагъэм сыпылъыгъэп, псэкӏодшӏэным сыдихьыхыгъ. Псэкӏодэу сшӏэрэр сшӏомакӏэу Исус къащым есӏулӏыгъ, гъэшӏэгъон сшӏагъэ фэдэу уц дыджым езгъэшъуагъ. А зэпстэури изгъэкъугъэп, анахь бзаджэу сшӏэщтым сыпылъыгъ, къащым зэрэпэлъагъэри сымыгъэкъоу гъучӏынэкӏи сэ хэсӏулӏагъ. Исус кӏуачӏэ ины дэдэшъ, чыжьэу сымыкӏоу сыкъыгъэуцугъ, ыгу къабзэр къысфызэӏуихи, сигонахь шӏагъэ къысфигъэгъугъ. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъукъызэредэӏурэр тигуапэу, ащ пае Тхьэм щытхъу фэтэшӏы. Тхьэм ицӏыфэу, Ащ шӏошъхъуныгъэ фызиӏагъэу Щет къытекӏыгъэ Хъанох къырыкӏуагъэм джы шъущыдгъэгъозэщт. Хъанох Тхьэм илӏыкӏоу щытыгъ. Къурӏаным ащ ыцӏэ къызэрэщыриӏорэр Идрыс. Ублапӏэм иятфэнэрэшъхьэ Хъанох икъэхъукӏэ къеӏуатэ. Тхьэм игущыӏэ зэритымкӏэ, Щет ятагъэр Адам. Щет илъэсишъэрэ тфырэ къыгъэшӏагъэу шъао къыфэхъугъ, ащ Енощ фиусыгъ. Енощ илъэс тӏокӏиплӏырэ пшӏырэ къыгъэшӏагъэу Къэнан къыфэхъугъ. Къэнан илъэс тӏокӏищырэ пшӏырэ къыгъэшӏагъэу Мэхъалалэл къыфэхъугъ. Мэхъалалэл илъэс тӏокӏищырэ тфырэ къыгъэшӏагъэу Ерэд къыфэхъугъ. Ерэд илъэсишъэрэ тӏокӏищырэ тӏурэ къыгъэшӏагъэу Хъанох къыфэхъугъ. Адрэ цӏыф пстэуми афэдэу Хъанох псэкӏодым къыхэхъухьагъ. Ау ыныбжь илъэс тӏокӏищырэ тфырэ зэхъум, Хъанох псэкӏодэу ышӏагъэмкӏэ кӏэгъожьи, Тхьэм зыфигъэзагъ. Псэкӏодыр зыштэщт Къэгъэнэжьакӏор къыгъэкӏонэу Тхьэм къызэриӏуагъэр ышӏошъ хъоу, Тхьэр ышӏошъ зэрэхъурэм ишыхьатэу къурмэнхэр ащ фишӏыщтыгъэ. Ащ ипэгъокӏэу Тхьэм Хъанох къыфыриӏэ шӏошъхъуныгъэр шъыпкъэкӏэ ышти, ипсэкӏодшӏагъэхэр къыфигъэгъугъэх, ыгуи ыукъэбзыгъ. Тхьэм игущыӏэ ублапӏэм иятфэнэрэшъхьэ мыщ фэдэу итхагъ, Хъанох илъэс шъищрэ щыӏагъ, ар Тхьэм ыпашъхьэ итэу псэугъ. Ау Хъанох изэманым Тхьэм уригъусэныр ӏэшӏэхыгъэп, сыда пӏомэ мы зэманым фэдэу а уахътэми цӏыфхэр лъэшэу щыкӏыгъэхэу, бзэджэ-наджэм зэлъикӏугъэхэу щытыгъ. Хъанох зыщыӏэгъэ уахътэм цӏыфыбэхэр зыуж итыгъэхэр зызэрагъэтхъэщт закъор ары ныӏэп, къыхэмыщыжьхэу шӏоим хэтыгъэх. Хъанох фэгъэхьыгъэу угущыӏэн зыхъукӏэ, щыкӏыгъэу щыӏэным пае Тхьэм цӏыфыр къызэримыгъэхъугъэр, ау ар зэрэкъэбзэн фаер ышӏэщтыгъэ. Арти, Тхьэр зымышӏэрэ игъунэгъухэр цӏыфыр зэкӏодылӏэрэ шӏоигъоныгъэ бзаджэу зыхэтыгъэхэр къызтыригъакӏощтыгъэхэп. Тхьэм фэдэу Хъанох шъыпкъагъэр шӏу ылъэгъущтыгъ, мызэфагъэмрэ хэбзэнчъагъэмрэ икӏэсагъэхэп. Шъыпкъэм тетэу зэрэщыӏэм пае Хъанох цӏыфхэм ӏэягъэхэр къыраӏощтыгъэх, зэрар къыфэхъущтыгъэх, ау ахэр шӏомыӏофэу, мыгумэкӏэу зыуж итыгъэр Тхьэм мамыр зэрэдыриӏэныр ары. Ащ нахь ӏофышхо щымыӏэу ылъытэщтыгъ. Джа зэман бзаджэм Тхьэм Хъанох илӏыкӏонэу хехышъ, тхьэлӏыкӏоу егъэлажьэ. Адрэ тхьэлӏыкӏомэ афэдэу Хъанохи Къэгъэнэжьакӏор къызэрыкӏощтыр цӏыфхэм ариӏощтыгъ. Къэгъэнэжьакӏор зэгорэм къэкӏонышъ, ар зышӏошъ зыгъэхъунэу фэмыягъэхэм пшъэдэкӏыжь зэраригъэхьыжьыщтри ащ ариӏощтыгъ. Ныбджэгъухэр, радиокъэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъуедэӏу. Тхьэлӏыкӏоу Хъанох ехьылӏагъэу гъэшӏэгъон дэдэу тэ тызщыгъозэн фаер ар зэрэмылӏагъэр ары. Мары Тхьэм игущыӏэ ублапӏэм иятфэнэрэшъхьэ къыӏорэр, Хъанох Тхьэм ыпашъхьэ итэу псэугъ, етӏанэ Хъанох щымыӏэжьы хъугъэ, сыда пӏомэ Тхьэм ар ыштэжьыгъ. Тхьэм ежь игухэлъ тетэу Хъанох лӏэныгъэм икъэлапчъэ димыгъэкӏэу ежь и Тхьэ кӏуачӏэкӏэ уашъом занкӏэу дихьыежьыгъ. Мыщ фэдэ упчӏэ къэуцу, сыда Тхьэм Хъанох ащ фэдэу зыкӏыдихьыежьыгъэр? Хъанох ищыӏэныгъэкӏэ Тхьэм тызфигъасэрэр шъыпкъэмкӏэ, Тхьэр зышӏошъ хъоу, зэпстэумкӏи Ар зэригъэгушӏоным пылъырэ пстэуми Тхьэр къызэрягупшысэрэр къыдгурыӏоныр ары. Тхьэм игущыӏэ апостол Паул тхылъэу джурт цӏыфхэм афитхыгъэм япшӏыкӏузэнэрэ шъхьэ мыщ фэдэу хэтхагъ: Ханох шӏошъхъуныгъэ иӏэу зэрэщытыгъэм пае Тхьэм ащ лӏэныгъэр римыгъэлъэгъоу уашъом дихьыежьыгъ. Тхьэм ар уашъом зэрэдихьыежьыгъэм пае цӏыфхэм ар агъотыжьын алъэкӏыгъэп. Ханох уашъом дихьыеным ыпэкӏэ Тхьэм ыгу ащ зэреӏугъэмкӏэ Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэр шыхьат фэхъух. Цӏыфым шӏошъхъуныгъэ имыӏэмэ, Тхьэм ыгу ащ къеӏущтэп, сыда пӏомэ хэти Тхьэм пэблагъэ хъунэу фаем Тхьэр зэрэщыӏэмкӏи, Тхьэм игъогу лъыхъухэрэм яӏахьышӏу зэраритырэмкӏи шӏошъхъуныгъэ иӏэн фае. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъуедэӏу. Илъэс шъищрэ Хъанох Тхьэр ыгъэгушӏуагъ, сыда пӏомэ цӏыфмэ янахьыбэ Тхьэр зыфаем емыгупшысхэ зэхъум, ежь ар ышӏошъ хъущтыгъэ, шӏу ылъэгъущтыгъэ ыкӏи едэӏущтыгъэ. Арти зэгорэм Тхьэр ащ ыцӏэкӏэ къеджи, Хъанох ар дэдэм Зиусхьаным иунэ хьалэмэт джэнэтым зэрэщыӏэр къылъэгъугъ. Мы хъугъэ-шӏагъэмкӏэ Тхьэм тэркӏи мэхьанэ ин зиӏэу щыт горэ къыдгуригъаӏо шӏоигъу. Ау Хъанох фэдэу Тхьэр тшӏошъ зымыхъукӏэ, Тхьэр дгъэгушӏон тлъэкӏыщтэп. Хъанох фэдэу Тхьэр тшӏошъ зыхъукӏэ, Тхьэм шъыпкъэм тызэрэтетыр къылъэгъущт, джащыгъум лӏэныгъэм ащ нахьыбэрэ тыщымыщынэжьыми хъущт. Тхьэр тэщ пае лӏэныгъэм текӏуагъ, сыда пӏомэ Тхьэм игущыӏэ къызэхэтхыгъ ыкӏи ар тшӏошъ хъугъэ. Мы дунаим щыдгъэшӏэн фаер ыкӏэм зыфакӏокӏэ, Хъанох фэдэу егъашӏэм Тхьэм ыдэжь тыщыӏэщт. Ау шъыпкъэм игъогоу псэкӏодышӏхэр зытетынхэ фаеу Тхьэм къытфигъэнэфагъэр къызгурыдгъэӏонышъ, тшӏошъ дгъэхъун фае. Ныбджэгъухэр, тикъэтын ыкӏэм зыщыфакӏорэм, Адам къытекӏыгъэхэу Лэмэхрэ Хъанохрэ яхьылӏагъэу непэ зэхэшъухыгъэр зэдгъэпшэжьы тшӏоигъуагъ. Тӏури Адам къыхэкӏыгъэх. Лэмэх Къаин къыфэхъугъэхэм ащыщыгъ, Хъанох Щэт къыхэкӏыгъэу щытыгъ, тӏури а зы лъэхъаным къыхиубытагъэхэу щыӏагъэх. Ау зыпылъыгъэхэри ягъэпсыкӏагъэхэри зэфэшъхьаф шъыпкъэх. Мафэмрэ чэщымрэ зэрэзэфэмыдэхэм фэдэу ящыӏакӏэри зэфэдагъэп. Лэмэх Тхьэри ащ игущыӏи ышӏошъ хъущтыгъэхэп, ау Хъанох ар ышӏошъ хъущтыгъэ ыкӏи шӏу ылъэгъущтыгъэ. Лэмэх шэйтаным игъусэу гъогу пхэнджым тетыгъэмэ, Хъанох Тхьэм игъусэу гъогу зафэм рыкӏуагъ. Лэмэх Тхьэм узэрэфэлэжьэн ылъэкӏыщтыр къыридзэщтыгъэп, ау Хъанох Тхьэм игъогу тетэу ипсэкӏодшӏагъэхэр къыфигъэгъунхэм пае къурмэнхэр ащ фишӏыщтыгъэх. Лэмэх ахъщапсэщтыгъ, бзылъфыгъэхэр, шхэныр, щыгъынхэр зигъэтхъэжьыныр икӏэсагъэх. Ау Хъанох зыхэдагъэр щыӏэныгъэр къезытыгъэм гупсэныгъэ дыриӏэныр ары. Лэмэх псэкӏодым хэтэу лӏи джэхьнэмым ифагъэмэ, Тхьэм Хъанох ежь ыдэжь уашъом дищэежьыгъ. Джы мыщ фэдэ упчӏэ къэуцу, хэта тӏум язэу нахь шъузыфэдэр, Лэмэха, хьаумэ Хъаноха? Тэра лъэныкъоу шъуздэщыӏэр, Къаинрэ Лэмэхрэ абгъукӏа, хьауми Щэтрэ Хъанохрэ алъэныкъокӏа? Хъанох фэдэу Тхьэр шъушӏошъ мэхъуа, хьаумэ Тхьэр шъуимыгъусэу Лэмэх фэдэу шъуигъогу шъурэкӏуа? Тхьэм игущыӏэ апостол Паул тхылъэу джурт цӏыфхэм афитхыгъэм япшӏыкӏузэнэрэ шъхьэ къытеӏо. Цӏыфым шӏошъхъуныгъэ имыӏэмэ, Тхьэм ыгу ащ къеӏущтэп, сыда пӏомэ хэти Тхьэм пэблагъэ хъунэу фаем Тхьэр зэрэщыӏэмкӏи, Тхьэм игъогу лъыхъухэрэм яӏахьышӏу зэраритырэмкӏи шӏошъхъуныгъэ иӏэн фае. Лъытэныгъэ зыфэтшӏырэ ныбджэгъу лъапӏэхэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм непэ къыщыдгъэхьазырыгъэр ыкӏэм фэкӏуагъ. Тыкъэзгъэхъугъэ Тхьэшхом фышъуиӏэ шӏошъхъуныгъэр джыри нахь орэпыт, Ащ инэшӏу-щыфэныгъи ренэу шъуерэгъус. Шӏукӏэ тызэӏокӏэх. Хъяркӏэ. Ныбджэгъухэр, тикъэтын ехьылӏагъэу шъуишӏошӏхэмрэ шъуиупчӏэхэмрэ Интернетым щытиӏэ адресымкӏэ къяжъугъэхьынхэ шъулъэкӏыщт, Дорога истины собака mail точка ru.